İyi günler, ben Chris Burns. The Network'a hoş geldiniz. Bu bölümde de çeşitli uzmanlara bağlanarak gündemin derinine iniyoruz. Konuklarım soruları 25 saniyeden az bir sürede yanıtlamak zorunda. Konuya bir göz atalım. Papa 16. Benedikt, geleneksel değerleri savunan dünya gezgini bir papadan görevi devraldı. 2005 yılında Katolik Kilisesi'nin başına geçen 16. Benedikt, Avrupa genelinde Katolik nüfusun kiliseye olan bağlılığının azalmasına karşı önlemler alma yoluna gitti. Cinsel istismar skandallarıyla çalkalanan kilisenin imajını düzeltmek ve değerlerini korumak başlıca hedefleri arasında oldu. Kürtaj, eşcinsel evlilik ve kadınların papaz olması hakkındaki muhafazakar görüşleri kimi çevrelerde eleştiriyle kimilerinde ise alkış ile karşılandı. 85 yaşına giren Papa artık yeterli fiziksel güce sahip olmadığını açıklayarak görevi devretme kararı aldı. Peki yeni Papa kim olacak? Ataması yapılan kardinaller arasından gelenekçi bir aday mı, yoksa kilisede reform yanlısı bir aday mı görev alacak? The Network'ün bu bölümünde ilk konuğumuz Brüksel Avrupa Parlamentosu'ndan yayınımıza katılan Din ve Laiklik Üzerine Disiplinler Arası Çalışma Merkezi profesörlerinden Anna Morelli. Bir diğer konuğumuz Paris'ten Vatikan'ın Sırları adlı kitabı ve 16. Benedikt'in yaşam öyküsünü kaleme alan biyografi yazarı Bernard Lecomte. Son olarak Avrupa Parlamentosu'ndan Avrupa Hümanist Federasyonu Başkanı Pierre Galland'a bağlanıyoruz. Andan başlayarak hepinize sormak istiyorum. 16. Benedikt'in son 7 yıl içinde kilise üzerindeki etkisini nasıl değerlendiriyorsunuz? Laiklik açısından baktığımızda, asıl adı Ratzinger olan Papa'nın görev süresi boyunca çok kötü bir iletişim politikasına bağlı olan radikal muhafazakarlığı, oldukça gerici olarak değerlendirilen konuların ön plana çıkmasına neden oldu. O bu sorunları geleneksel bir bakışla ele aldı. Bu da birçok Katolik'in kiliseye sırtını çevirmesine yol açtı. Bu bizim için tabii ki mükemmel bir sonuç. Bernard, siz ne düşünüyorsunuz? Ben Papa II. Jean Paul'un şaşırtıcı papalık döneminin ardından 16. Benedikt'in iki öğeyi vurgulamaya çalıştığı kanısındayım. Birincisi gerçeklik. Birçok konuyu derinlemesine değiştirdi. İkincisi ise yalınlık. Öncelikle insanın yalınlığı. Ayrıca bir papanın da sağlık sorunları gereği görevinden vazgeçebileceğini göstererek bu yalınlığı ortaya koydu. Pierre, sizce Papa nasıl bir etki yarattı? Öncelikle görevini dayanılmaz bir katılık sergileyerek yerine getirmesiyle bir etki yarattı. Anın da belirttiği gibi bu durum birçok Hristiyan Katolik'in dini otoriteye karşı mesafe koymasına yol açtı. Cinsel istismar skandalları konusunda doğru bir politika izledi mi, yoksa bu konuya daha sert mi yaklaşmalıydı? Kiliseye ilişkin çok sayıda skandal meydana geldi ve o genellikle olaylar büyüyene dek müdahale etmemeyi seçti. Kilise, Mesih'in lejyonerleri olayında da olduğu gibi Peder Martial Maciel olayında bastırdı. Bu nedenle zamanında harekete geçtiğini düşünmüyorum. Bernard, Papa bu konuda daha sert bir tavır takınabilir miydi? Onun açısından bir haksızlık söz konusu. Çocuk istismarı skandalları korkunç bir şekilde gerçekten yaşandıysa, öncelikle 2. Jean Paul'u ikna ederek, sonrasında kendi görev süresi içinde 2010 yılında bir takım önlemler alarak bu konuyu dillendiren kişi Papa 16. Benedikt, yani asıl adıyla Ratzinger oldu. Biraz geleceğe bakalım. Kardinaller nasıl bir papa seçmeli? Gelenekçi mi? Reform yanlısı mı? Pierre? Öncelikle az önce söylenenlerin doğru olduğunu düşünmüyorum. Papa, kardinal olduğu sürece dini hiyerarşinin her zaman yaptığının aynısını yaptı. Çocuk istismarı skandallarını örtbas etti. Bu insanı çileden çıkaran bir durum. Geleceğe bakacak olursak, kardinallerin birçoğunu göreve atayan o olduğundan kilisenin duruşunu değiştirmesi konusuna pek iyimser yaklaşamıyorum. Bernard, buna yanıtınız nedir?
Muhafazakar, reform yanlısı, bunlar siyasi terimler. Ben kardinallerin birleştirici bir papa seçeceği kanısındayım. Çeşitlilik gösteren yaklaşık 1,5 milyarlık bir cemaatten oluşan kilisenin başına birleştirici yönü olmayan birini seçemeyiz. Hangi kıtadan olmalı? Hangi kıtadan olacağını bilmem ama ilerici olmayacağı kesin. Bir şeyden daha eminim. Ne yazık ki bu bir kadın da olmayacak. Peki Afrika kökenli bir papanın zamanı geldi mi? Ganalı kardinalin adı sıklıkla geçiyor. Pierre? Tekrar ediyorum. Birleştirici birinin kilisenin başına geçmesini istiyorlar. Şimdiye dek doğan hasarı göz önünde bulundurduğumuzda bu normal. Bu yıl 2. Vatikan Konsili'nin 50. yıl dönümünü kutluyoruz. Bu her şekilde yeni bir kilise ve insan onuruna saygı anlamında yeni bir bakış açısını temsil ediyor. Bu eskiden ortaya konulmuş dogmatik bir saygı. Tüm cemaati yukarıdan dayatılan kurallar bütünü. Bizler özgür ve eleştirel kişiler olarak tabii ki bunu desteklemiyoruz. Bernard, bir gün bir kadının papa olması mümkün mü? Kadın papa mümkün değil. Sorunuza gelecek olursak Afrikalı ya da 3. dünya ülkesinden birisi ise neden olmasın? Ancak kadın papa kesinlikle imkansız. Papanın kardinallerin birçoğunu atamış olması yeni papanın gelenekçi olacağı anlamına mı geliyor? Bu kaçınılmaz mı? Kadınlar konusuna değinmek istiyorum. Tuhaf olan şu ki, papanın siyahi olması mümkün ama kesinlikle erkek olmalı. Ten renginizi cinsiyetinizden daha fazla gösterirsiniz. Sorunuza gelince, Ratzinger'in kiliseye yerleştirdiği piyonlarının ona sadık kalarak gelenekçi birini seçeceğini düşünüyorum. Yeni papanın kimliğini bir kenara bırakalım. Doğum kontrol sorunuyla nasıl başa çıkmalı? Pierre? Doğum kontrol sorununa gelince, öncelikle en basiti doğum kontrol yöntemlerine erişimi kolaylaştırmak, okullarda dünyanın her yerinde gençlerin cinsel konularda eğitim almasına izin vermek gerek. Çünkü dünya görüşümüzün ve insanların özgür iradesinin tam zıttı bir tabu söz konusu. Bu nedenle bizim dileğimiz kilisedeki kökten dincilerin azınlığı oluşturması yönünde. Bernard, bu konuda Papa 16. Benedikt'in esneklik gösterdiğine tanık olduk. Yeni Papa'dan daha esnek olmasını mı beklersiniz? Bunu kimse söyleyemez. Bildiğiniz gibi kilise 2000 yıllık bir geleneğe sahip. Bu nedenle onu yönlendiremezsiniz. Papa 16. Benedik özellikle AIDS nedeniyle prezervatif kullanımı konusundaki tartışmaları yürüttü. Bu konuda ilerici bir adım attı. Geri kalan konularda yeni Papa da muhtemelen bazı adımlar atacaktır. Ancak tekrar ediyorum, kiliseyi değiştirmek çok uzun bir süreç. Anne, siz bu konuda kilisede bir değişim yaşanacağını ümit ediyor musunuz? Yeni Papa'nın şimdiki kadar gerici olmamasını umuyorum. Çok ümitli olduğum söylenemez. Ayrıca kilise tarafından örneğin kürtajı yasaklamak gibi küçük kızlara yönelik cezaların artırılmasından da korkuyorum. Bu konuda dehşet verici bir tutum sergilendiği kanısındayım. Bernard, bir kadının papa olmasını imkansız bulsak da neden kadınlar papaz olamasın? Bu belki de bir gün gerçekleşecek ancak şimdilik kadın papa ihtimali konusundaki yanıt oldukça açık. Papa kardinaller arasından seçilecek. Tüm kardinaller erkek olduğundan papanın kadın olması ihtimali 0. Bu bölümün de sonuna geldik. Tüm konuklarımıza teşekkür ederiz. Ben Chris Burns, The Network ile gündeme bağlı kalın.